Welcome back, my friends from Tunisia. And yes, sir, Psyco M released another track that's over 10 minutes. Actually, it's 11.5 minutes long. It's called Dressage. Not sure how you say this, but Psyco M is going crazy with these long tracks. He's doing this again and again and again. And I want to take a look. I had recommendation for this. I should go for it. Got released 3 days ago, almost 400k views. That's actually that's actually a lot as well in such a short time, and you're gonna see my reaction after the intro. Feuer, der Phönix zerstecken die Lüfte, die Schönheit so unbedarft teilt seine Zücken. Wiedergeburt und eine Neid und eine Tücke, kein Laster auf Schultern mit breiterem Rücken. Ein Käfig entflohen und Teil einer Sage, ein Schemen am Kohlen und Fleisch auf dem Radar. Verbitterter, hungriger Aasgeier, hadern zu reißen, die Unschuld geweitete Adern. If you want to support me, please sub to the channel, hit the bell. By the way, there are this time no Arabic subtitles on the video. So last time we had Arabic subtitles, I could translate them. This time it's only automatic subtitles. I won't go for, I mean, I can turn it on in the beginning just to get an idea what the song is about. Let's do this. Put it in English. We will see how it turns out. Let's start. You know, the thing is, Psyco M is still in Chernobyl. He made the song Chernobyl. He's still there in need of his mask, of his gas mask. Damn, wasn't this shit banging? يو عايش ولدي يجي على الفرطاس سشي باش نحكي معاك عادي نحاول نظلم غشي ما تعرفش قداش تعبت في الدومان باش نشوفك انتي واخواتك كل يوم تبات ما تعشي عايش ولدي بل ما تدوب العود شعل الفار كي تتغفص فاكسيدون وما يفيدش الاعتذار راهو جعبك قبل الموتور يشعل يلهب نار راك مدوب على قلم كاتب 10 ملايين بار yeah, that is slapping once again. That is the drums of the beat. We have really nice like classic instruments. It's like violin and a female voice in like a sample, female voice sample, and we have him flowing really on point. Very much the pronunciation is already again pronunciation and emphasis really good. This is what I'm used to by Psyco M. What I see from the lyrics so far, it seems to be ego tripping, but I mean the subtitles are pretty much trash. It's just the idea that I get from this, you know, ego tripping / diss track, you know, something like this. بل الموتور يشعل يلهب نار راك مدوب على قلم كاتب 10 ملايين بار اني نستنى برا جيب يد روتار جيت نصلح في نوتاتك لقيتك عملت العار سبي ديما مدوبتي هكا من الحمار وانيك منها لتوا في عمري ونقري في الاصفار قبل ما تعفس على اللغم يدي عود قيم الاضرار يدي راك الراي جاي تتعلى تعلم ولاد دار راك تحفر قبرت بيديك كي تتلكش على الحفار ما تطبسش تهز الشهرة من وراك قلم طفار Okay, so the lyrics seem to be very he's insulting very much. He's very aggressive in his rapping and from the lyrics, so pretty evil from what I saw right now to this point. Yeah. الاركيولوجي فنك ماشي في اندثار انا بعد ما يتسرق ماشي يتصنف من الاثار حسب الراب بترول مخي معبي ابار قلبي يقعد يرحي 1000 سنه ماشي حاج في الاحبار الحقيقه ذيك وحد ما يقول لي راك حقار كي وين حكيت عليك نايك ارجع شوف الفار مش موجود في قاموسي الزبي باش تحكي على فار كي راك كليماتيزور قاعد ينفخ على الاعصار شي ما صار فرق الحظ بطلب سماح تسايبو قلبي تعبني كي يحب يرتاح كل ما نبلعو في رابور الببليك راهو يطرش مساح ترجع تمشي بعد التيتر في حد ذاتها راي كيفاح يدي راك تتقص تروف كي تتعلق على السفاح انتي واصغه في المرايه اللي شافت روحها تمساح وقت الذيب يدور في الغابه وحده يكثر النباح انتي على كلب رخيص وانتي عندك اغلى سلاح. So yeah, it sounds like a diss track, really like he's talking to a specific person. He didn't make a name drop so far as I saw, but it seems to be a diss track. And we had right here, I don't know if I can get it on screen with the lyrics. He made like some kind of wordplay with animals. Crocodile, when the wolf roams in the forest, he increases that he said, I will turn on a cheap dog. So we have the wolf, the dog, and the crocodile.
some kind of wordplay with that. مكتوم الزبي كان دمك ساح هذا تيتر راهو يمشي مع كل بار يزيد يكساح يدي حد ما يبقى واقف كان قلبي نكك كساح نولي كانيبال انك نكلك من غير وفاح نستعوض من قلبي في كل صباح كل فامبيري مسلك دمك بعد تيتر تلقى شاح نحي المايك وحطوا له كوش هالفرخ الناح ظهر في مسكين شاهي العصبة تاع سلاح مصباح يربي بمناقة بالسيف يحب يولي كحلوش فما 100 جرام فلو. Okay, so at this point he changed the rhyme. He had a very long chain rhyme going on over like 16 bars, I think, the same rhyme. So it seems to be a lot about chain rhymes in this song in general, you know. بارول ما ندروش تلعب بالي سكيل ساقك راو نفلقها بالكارتوش دي عبارة رونالدينو بعبص في روح ولا توش بتبيعتها تونس تعبد ديز افريكان وانتي بتبيعتك وجه القحبة ونفقس كل من كان تو يشدوا يقطعولك سرمك تقول عضو روكان تعدي كاريرك اللي بقى تمسح في جعبك بالدكان تيتر كامل شدها لزبي ما نقا في الراب ركب لقدر قيمتك راي انيك مزقاه مكبش على ظهر المعروفين كيما البقا ركم بولا وتتفشكي من المساك تنيك دقا باد جيرل يدي شمجابك للانجليز فيك مقص في الراب كاريرك بامبي على زيز يدي يعمل اونلي فانس فقس باش يجيب دوفيز او درابي باللبناني يقول لهم شو هيدا الطيز وعارف باش تجاوب اونلي فانس تقول لي عملته سافرت للمستقبل وخيالك لي ما سالته قال ليش نعمل اونلي فانس نديكك فيها كاكا جاوب هذاك علاش نكتب في التيتر ونتاوب بالكام واي نتنقل في اللي موندون باراليل هذاك علاش الريبونس نتاعي تشوفها سؤال كي تحشيلك ما تمنعش حتى كنت تجري اميال في الراب انيك من جوجو ساطورو كي نحل المجال وانتي كالدجال انيك من مسيلمة الكذاب يدي ندافع على ديني وتمشي نكم على حساب مش كلاش هذه خطرة ولي يستنى فيك ميزاب عندي قلم قادر يعمل من الصنعة متاعك عذاب مرة جاي حل كتاب ويزي من البصاص احكي على فلسطين وانتي لوز في الحماس مازلت تتقلتي ما تلفتيتش في القرطاس وكان جاي عندك غر هذه راهي انتقاص اما انتي ما عندكش قدر قمة في اللوناس باش نجاوب والزبق اللي بيهبط لي شيشة ورا البلاص سيب زبي برا ترينا ينزل على الميجا ماس لازم ميكروسكوب باش نجم نشوفك انفاس نهار كامل يجري في باله الرب الزربة يتقاس. So the flow is very much staying the same, right? So that is what happens when you have for a long time the same flow. You focus more on the lyrics, and I think that's happened in my case as well. I even have problems focusing on the rhymes at the same time, but I think it's not all the way through chain rhymes. I feel like he's continuing rhyme schemes over 4 to 8 bars. Usually we had this one long chain rhyme, and even before that we had like a chain rhyme going on, but right here he's focusing more on the lyrics, as it seems. He's making a lot of references to Fez. He mentioned Palestine right here. I think he's mentioning people and places in I think Tunisia, or let's say in the Maghreb location. And he mentioned clash, so he actually had this word clash in his lyrics, so that makes it very obvious this song is actually about a clash. You know, well, it is a clash, basically, you know what I mean. كلام هاتش عندك في الراس باش تدي شفري لي ميتافورة ولازمك موتاس حتى تولي لزبي فلاش راك ما تمنعش مرصاص انتي قحبة انستغرام منيك الراجل سومو الخاص وعود اعمل سكيك الروتين واستنى الخلاص واستيوس وانتي تقي فكا جعبك المبراس هاك سبيت في اللايفوات وهكا قعدت على الفرطاس ملهويش ملاش لي نايك عايش عبيت فيك دي وقت اجيب دي برا نايك برب الزبي يعرف لي تسونامي جاي ايش النايك بالفلو ولا كلام مش مفهوم عبارة شمس تضوي اما متخبي ورا غيوم نعرف لذاك حدك اما مش عليك اللوم عندي قلم راحية تخرج منه كالمفروم راك قزم نايك في الراب اضرب على السلوم الزب قداش رخيص برا عمل للروح تسوم تكلاشيني عبارة حطيت في عينك سنة ثوم وبتبيعتو الراب واد كان حجروا لي فيه هدوم ما يغركش سوينج راك تحط معايا توصل لخر صنطر وقدام هايا بوزا يحب يشخر عندي قلم مسخر للذبايح كيما الموس موطح شاك كان بسيكو مونتي سبدا في الطقوس ترابي فلو بلا بارول ديكالاش في الانرجي انتي بيدك مش فاهم روحك مفهمك كيفاش تجي انتي عبارة على بيسي بلا كلافي وبلا سوري بلاستيك مش في الراب تيجي في فيترينا في باتيسري ونعرفش تجاوبني بلا كلافي تقول لي راني تكتيل تيبي تبيعتو متحشالك حتى كي تولي صون فيل يدي ايه بتهبط تيتر وانتي سامع شرنوبيل حتغرب في الكوفر وما خداش العبرة من قبيل. He's taking reference. You hear Chernobyl put a crow in the cover and did not learn the lesson. So he's mentioning the track before we heard by Psyco M. So I don't know if someone replied on Chernobyl and this is why he put out this clash. This actually might be.
we have him mentioning, by the way, more animals. I saw the owl, for example. So I don't know if maybe the rapper he's dissing or the person he's dissing is somehow in reference that his name has to do with animals. I don't know, but the flow is too one-dimensional, I think. That would be my critique point. So I get the point, it's about the lyrics, but the flow is not changing. And this is the same critique point I had for Junior Hassan, for example. I actually for several. He was not the only one from Tunisia. How what was his name? I forgot his name. Like Junior Hassan has a similar way of flowing very straight and not changing up his flow pattern. So I actually criticize that. You know, at least. Foremost, when you make a long song, so please change up a little bit, you know. I would like it better, you know. طاير الابابيل وانت في مرماه وصولت مهبط دقيقتين قال لي في المنتف حصولت ابغى سوينجي جبل زبي وزبولت تني كنشلك راب بارول 5000 فولت يد الراب لا يتقاس لا بالزربه لا بطولتي مهما كان الموضوع تبقى ديما انتي كابول راب تكنيك فلو تكست ملا نيفوات يعدل زبي نيكست مغروم بالفيتاس رمك يكلك على التكنيك برا شارك في كاستينج الزبي تاع سوبرسونيك وكي تبدا تجري من بعد يدي رد بالك للضياع باش يعطيوك ميداليت بطل القذف السريع ومش في وجهك انت يا رجل واحد سبنا اما تقعد رجل واحد في الموبنا الطرح عنا وحتى وما جيناش لعبنا وديما الفرطاس فاكر اللي ندبر ما حبنا تحكي تعرف تراب يا ما ترابي من لوتا باد بايا في الراب قدرك متعمل هوتا تقعد. So he's saying countryman right here. You know, my countryman who is in rap, we don't like to talk. I was thinking if this is like if this is a hint that the guy he's dissing is from Tunisia as well, which that was my thought when I was reading this, you know. But yeah, he didn't make it. I wonder why he didn't make a name drop, or maybe I missed it in the beginning. I'm not sure, but I didn't see it. باد بايا في الراب قدرك متعمل هوتا تقعد كي القحبة المبطوطة ملقي شعبك تحت الفوطة وكانت تكرز من الحليب عادين ذوقك الريكوتا انتي تلعب على النونة في بلاصة تلعب على النوتة بدل اسمك باد بوتا حط بلوطة تاع بنوتة صب معاش جيت تحقق عنا ستيلوات مكحوتة تضحك زبيك السنارة جيت تقبح فيها حوتة رو ما سايبك كان مخلي العصبة في زوكك منحوتة ونسيت نقعدك على العصبة تاع قبلو بطوطة. Just saying, he mentioned the whale as well. So we had the old, the whale now. You come and make it ugly, a whale. Whale as an insult is usually referred to someone who is really massive, you know, who weighs a lot. Might be another reference right here. كان مخلي العصبة في زوكك منحوتة ونسيت نقعدك على العصبة تاع قبلو بطوطة وسب في الانستغرام كل قحبة تطلع الكوتة عندي قلم نيكروفيل يستفعل حتى في الموتة. Necrophile pen. We reacted on Necrophilia by Psyco M, so this is another reference to one of his own songs that he's making right here. جاوبش بساعتنا خو بالخاطر باش يشد النيك كرب توا من بكردان الماطر فيق نايك راك حلو كعك ورقة نكلاشيك في رمضان صايم راني نخرج فاطر في أكسح منك نقصو فيهم بسواتر برا عصبة نيك حبل طايش روحك من القناطر قالو هاو باش نكلاشيك مهبط دقيقتين جس يدي طريقي راهو طويل يتقطع عليك مفسر أنا نشرحو في الجثث في وسط الشرح نص الزب ما قالك حد راكي تتعلط تتقص قداش يجري على الفرص قداش يعشق مص يزي نايك متفركيح شد بلاصة عصبة ترس في الراب راني قادر قاعدك على نم فرس علاش الراب بتاكك تلتو زبوب لكن بالبص ثانيك من. Now we have the tigers going on. He has a lot of references about death. You know, there's something I really notice when I listen and read these lyrics. So we had the necrophilia thing, of course, but we had about graveyard, and we had about like funeral. I think I didn't say funeral, but yeah, the killing with the pen was a thing. So yeah, a lot of death references in the thing. So that's where I think, and it's in parts is really perverted, you know, in a way. I mean, necrophilia is like, what is that, you know? He's making like he's going over the top with that on purpose, you know, with these kind of references.
مساتور بخيب وجهك بات صرمك كي تحب تكلاشي المرة جاية شوف واحد من جرمك كان الزب شد قعدنا عليه وانت بلاش كتيبة في الراب تصور ظهورك طلينا ولقينا زبيبة برا نايك فمك را وانت المنجع بايا الذيبة تكش مازال تكلاشيني بتبايا القحيبة كان تقارن روحك بيا هو قزم من الأقزام كي ما عرف له حتى تيتر كي حطيته في شازام تطلع فوق جراسيال وشوف توصلي للأحزام قريبي عيطولي في المركز انيك عليك التزام باش نتعدى عليه في الراب تهمة اغتصاب قاصر كي سألت عليه قالولي في كلاشات وديما خاسر قالولي منيك يحب يحير اسمه بالسيف حياته كاملة قاعد يسوينجو ماهوش رابح حتى بيف يلا. He's actually saying the one he's dissing is a pedophile, if I'm taking this right, and that there are charges against him because of that. They told me you okay, but I asked about him. Don't know if they commitment to attack him and rap. He's accused of raping a minor. The thing is this like you like when I listen to Kendrick dissing Drake, he basically put this pedophile line on Drake as well, you know, and everyone was talking about this. So I don't take this for granted usually if someone's saying this in a diss track, but it always makes a strong impression, you know. علي قالوا لي في كلاشات وديما خاسر قالوا لي منيك يحب يحير اسمه بالسيف حياته كامله قاعد يسوينجو ماهوش رابح حتى بيف يا لطيف شو مع شكون توا جاء من دون الناس الكل بربش سيد الهجاء هذا كان حشان جاء وقعدوا له فانات يدورها قشابيه بومزيود في الحفلات منيك عليك انا خدم الرفال في الكلمات الزبي كيفاش الناس تكلاشيهات بالبرينات وقتها جيت نايك انا الرابي من عهد الكاسات هكش تعدي كاريرك اللي بقى تغني في العروسات هذا بسيكو ام نايك مش قحاب لوتو تون الرابي لابس غاز ماسك احكي لزبي عالطاعون الرابي تكتب فيه العبابه تبعد نايك راهو ملعون الرابي قبل الاهرامات قلمي تبعبس بفرعون He's saying the rapper before the pyramids, my pen thrones a pharaoh. I mean, this seems like a legit translation, and I think it's a nice picture he's making, like saying like I've been here for such a long time, I've been internal, the rapper before the pyramids, and that my lyrics even frown, like they frighten a pharaoh, you know. This is like you could the way you putting out the lyrics is like you don't say you are frightened. This is way too easy. You say my pen frowns at a pharaoh. You know what I mean? That's way more interesting to say it like that, you know. بلاش ليك نايك عايش عباد فيك دي وقت جيب دي برا نايف برب الزبي يعرف التسونامي جايك. Oh, we have a second beat. That's awesome. I have to say, that's really awesome. Later. I love you, mommy. This sounds like it's gonna be fast rap, maybe? Double tone? Yo تكلافي وتحشي في الراب بنمشي الكلام راب ولا تكنيك وفلو زبيطة وانا كل هيب هاب ملاك حتى كور في ديفيجن وانت زيد ليكو انا نزيد لايكو داك علاش تقبلني توا لازم رونديفو حتى من صاحب تتلفت غادي ولا عدو وانا ما نحكيش برشا عندي فو 2025 الدنيا تاك حتى من الراب تاك ولا شو زبي انا هوني شنو قاعد نايك تكت في راسي رابر اسمه حلو ديما يتلكش ويطلب في البيفات اما حتى بيف راهو ما ربحو الرابرات كلها توا قاعده ترابي كان هو يمص في الميكرو we have him rapping really fast on this. He's going pretty fast. I rarely hear Arabic rappers rapping that fast. I think like rappers like Vortex are an exclusion from this because he's rapping many times fast. We have like songs like from Ahmed Mekki. We have some tracks by Small X and Yus. But fast rap isn't like that popular in Maghreb and generally in North Africa. Arabic areas is not that popular, you know. So, but it sounds really interesting. I think it's hard to pronounce. We had a AB rhyme scheme right here in the end. Cool stuff as well.
And yeah, let's go on. ديما يتلكش ويطلب في البيفات اما حتى بيف راهو ما ربحو الرابورات كلها توا قاعده ترابي كان هو يمص في الميكرو يلهب زكو نيكو دكتور الخروخ يطايش قلبي فيه تو عندكو جابوا لي تحل هاو باش يترايش حبي يسد ويكلاش بسيكو يا ودي دير رايك راهو عنا جايش عادي قاعد تعلو صرمو بعد في زبلة الراب يطايش ترى راهو فاتك ومانيك فاناتك دي انك بقصت حياتك ونساتك العباد ومسألة ريماتك وقلبي يتلوى في جعبك لين جاتك انكسر ماناتك انك لكيلاتك ونحفز تيماتك وحتى انك قحبه راي طلعت ليلاتك والوبله وتاتك وقحبك كتبت شهاده وفاتك بتفح وخل بطاطا وبصل انك في كلمه ما هيش فاستر غزاله وبغل. We have the gazelle and we have the mule, so they're coming up more animals. That's a triple flow he's doing right here, and I really want to say this because like this is something that many popular US American rappers are doing. This is what New School Eminem sounds like. This is how a Hobson sounds like, a Joyner Lucas, a Logic. So it's really fast. It's really, really good. And as well, it's not just fast, it's as well the where he places the syllables, where he stretches the syllables, where he puts the pauses, if he's pausing, because he's not pausing much. So this is kind of what happens when you rap fast and have a good flow at the same time. And yeah, I think it sounds really good. I think it sounds really, really good. والمل نشد نقطع لك جعبك اللي بحل واحد ملاي كيفك انا تراب نوكلو زبي سالت عليه الناس تو واحد ما عقلو راني انا سور نجي وانت تحب تعقلو دنيا رتتاك توا كان خرج من وكرو تحل ببلاش زبي توا شكون يسكرو كيما لي زاتون بارولاتي راهم يتشكلو راب ولا خفيف الزبي كان انا اللي ثقلو مولا درتي يرجع الكراي كل نقلو مشيت اتايك في الكفن زبي حاول افهم اللي نعمل فيه مش فن انا شد النيك والرابر يزربي في العفن ما كسرش راسي صوص بارولاتي ذوق البن ما زلتو تشكو رابو انت من سكو شهر روح ولا يفكو نشدو فيه ندكو. Look, this second part right here on the second beat is way shorter, or let's say not way shorter. I think he started at 7 minutes, 7.5 minutes, but he already had more flow switches in this part on this beat than on the complete part we had before, and I wonder why. I wonder why he didn't change more of his flow on the other beat. Because it doesn't seem he has problems doing this. You know, he can totally do it. He can make up so many flow schemes. You know, he's switching now into slow flow. You maybe noticed that. So he going from one to the other, switching mid-verse, midline, everything possible. So yeah, I really wonder why he didn't do this before. And once again, I noticed he has a lot of cuss words and insults in this, so it's pretty vulgar, the whole thing, you know. رابو انت من سكو شهر روح ولا يفكو نشدو فيه ندكو ومن بعد ما ندكو الرصو يستحلى المايك يمصو يسبي مرز نعصو قدام فانات ونقصو كما قلت انا عمري كبير واللي طحت فيه هذا راهو قحب عسايس نواسيك ديما حل عينيك قلبي ما تشوفوش كان يبدا فيك زايس جيب بابا بيجي يكتب لك تيليكوم حالة تخرج فايس مش اقلم انا عندي دي ميسيل كان يدير عليك نفارقع عليك فان بايس طريقي ركايس برا نايك سوق بعيد كانت تحب تقلم سبق قبل ما تدخل في بيف برا نايك امشي خذ كتاب وتعلم دينيكم ما سخفت عليك علاش هكا صب خلي فيك تتألم في الكلاش راني ندخل طول نبدا نيك فيك راهو من غير ما نسلم كل ما زيد الرابي كل ما يزيدوني ديزيني ما انا اكبر مشكل عندي هي لعبه دي تفهمني كلامي ولا كرهتش اللي تديري بها قلمي اللي تولي كيما الضماده اللي نداوي بها المي كل مره قدم فيها قلمي زيدي ولا يزيمني انا الناس اللي تبعني وتشجعني اللي تلزمني انا ماشي في طريق وديك الشهره اللي ما تهمني على خاطر وقت نموت فما كانك فني لمني يكلاش يقوم لي تصحح له حد. You know, he make it like the rap god effect. I mean, this was the part that we laugh in every of these fast rap songs because most of the time these double time songs, they are building up. They're building up somewhere. They start slow. They have different flow parts. They have a lot of versatility, and then we're waiting for the part where we're already engaged because the flow is already firing. And then it's just bullet spitting. It's just bullet spitting through. It's extremely fast. It's no pauses. It's no stretched syllables. It's just on point staccato flow. And we had this in Rap God, we had this in Godzilla by Eminem, we have this in so many double time songs by Ocean Wisdom and NF, and yeah, we know this flow scheme. Busta Rhymes, of course, yeah, strong.
and it was really on point. It was really on point. Man. لومني كان وحلو قلبي متمرد يكتب كان كي تنفح له تحرك وصرمو تجرح له كلهم يطحلوا ما نعرفش متى لازم ربي يخلص وحلو هو في الضيق وانت راكب على لحنه شحبة عبا بالدبان وكرز منه نحلو وانا مولا صفارة حتى باللي وراق نرحلو والراب تاعك خاطر البوبليك هيم خاطر في الجيم تو ترابي برشا بيم السام بركة يتكلم والمخ راهو دايم تحب راب صح برا نايك جوجلي ما نايم برا اجيني كالبوم اسمه شيم كل كلاب وما يتعرفوا على الفيم هم يتكوا على الدنيا ما تسواش مش فاهمين اللي شايف فيها ما هو دايم وقت هذيك تبديت انا عمري ما بقتو ملايكين قعدوا كيفاش ورا يلقطوا في الغابة السيدرة ما يحبش برشا حس خاطر شديني كتباع كانت تخلل ما تخطو واللي يحب يتعلط عندي بارا ولا تتسقطو واللي ربي في البلاد وحبه ضيع وقته عندي قلم ايترنال ما يوفاش يا ربي 100 سنين نايك ما توفاش تاخدو ما زلتو تشكو رابو انتن من سكو شاهر روحو لا يفكو نشدو فيه ندكو ومن بعد ما ندكو الرصو يستحلى المايك يمصو يسبي مرز نعصو قدام فانات ونقصو. Alright. He mentioned religion in a couple of spots in this song as well. Like, he emphasized he believes in God. It's just a side note, because this is kind of what I expect from someone from Tunisia. But, don't know how to say this. It's always like, you know, saying not just that you believe, it's like you have strength, you have willpower, all those things, and maybe even faith and that God is with you, basically. You know, that's always a little bit what I read between the lines when I hear this kind of stuff, and especially in diss tracks, you know. Man, that was a long reaction. It was absolutely awesome. I think one of the best songs I've heard in the last 2 or 3 months. That was insanely good. As well, really strong lyrics, as far as I can judge on that, because of course it's only as much as I can take from the translation. But I still couldn't find out who he's dissing. So please tell me in the comment down below who this diss track is towards to. That will be interesting for me to know. If you want to support me, please sub to the channel, hit the bell. Right, you can find another reaction from me on Psyco M. Right, you can find music from myself. If you check it out, thank you very much. I appreciate it a lot. Follow me on my socials and my people. I'm out.